Abi, Abi mau ke kantor apa? Kantor urusan penumpang. Wah, Abi hebat dong. Abinya siapa dulu? Abinya kamu. Nah, ini semua kontrakan gua. Tuh. Yang itu isi, yang ini kosong. Nah, yang itu isi. Pojok sana juga kosong, Kong. Pojok yang mana, Bob? Yang bekasnya Mbak Ratna. Iya. Bang, jangan ledekin terus. Bang Ojak bukan ngeledekin, ngasih dia semangat. Udah, Bang Ojak nggak usah ikut-ikut. Iya deh. Bang Ojak nggak ikut-ikut. Berangkat. Lo nganterin Muna, Pur. Iya, Bang. Mun, hanya dikasih sarapan ya. Tadi belum mau makan. Iya, Bang. Lo jangan bengong aja, Pur. Anterin ke rumah. Iya, Bang. Stop, Bang, stop, Bang. Iya, iya. Ini, Bang. Nih, Bang, uangnya. Mau ada acara, Bu? Belanjanya banyak banget. Bukan, Bang, saya kan usaha catering. Oh, lagi banyak pesenan. Iya, Bang. Biasanya yang bantu saya itu datang, tapi hari ini nggak datang. Bu, kalau saya bawa orang boleh nggak, Bu? Kali aja bisa bantu di sini. Oh, kalau ada boleh, Bang. Ya udah, saya ambil dulu, Bu ya. Nanti saya kemari lagi. Ya udah, saya tunggu ya, Bang ya. Ya. Bob. Bobi. Apa, Kong? Lah. Bantuin gua bersihin kontrakannya. Kan waktu itu udah diberesin. Ya elah, Bob. Udah kelamaan. Pasti ada debunya lagi di depannya. Ya udah, Bobi beresin kamar dulu. Ya udah, cepetan, jangan lama-lama. Iya. Gua tungguin aja dah. Punten, Bang. Iya, Kang? Mau numpang tanya. Tanya apaan ya? Ayo sekitar sini ada kontrakan kosong. Kontrakan kosong. Ada apaan, Man? Bang Udin. Ini, Bang. Akang ini lagi nyari kontrakan kosong. Kalau mau nanya kontrakan, jangan sama dia. Ayo, saya anterin. Iya, Bang. Abi, nanti habis nganterin Fadil, Abi langsung pulang kan? Enggak, Umi. Abi mau cari kerjaan dulu. Kerjaan apa? Belum tahu deh. Nanti kalau udah ketahuan, Abi kasih tahu ya. Ayo dong, Bi, jalan. Jangan ngobrol mulu. Iya, sabar. Nih. Gitu dong. Aduh. Abi berangkat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pelan-pelan lah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Din. Ada apaan? Ini ada yang mau lihat kontrakan, Be. Kok beneran? Ayo dah, lu mau lihat kalian sana. Oh, jadi nggak? Jadilah. Ya udah, lu ikut juga ya. Bawa tuh sekalian buat bersih-bersih. Ya. Din. Mudah-mudahan lancar ya. Amin. Aku doain mudah-mudahan lancar ya. Ya udah aku jalan dulu cuy. Abi, Abi mau ke kantor apa? Kantor urusan penumpang. Wah, Abi hebat dong. Abinya siapa dulu? Abinya kamu. Nah, ini semua kontrakan gua. Tuh. Yang itu isi, yang ini kosong. Nah, yang itu isi. Pojok sana juga kosong, Kong. Pojok yang mana, Bob? Yang makasih Maratna. Iya. Bener juga lo. Kong, dapat uang promosi dong. Yang nyuruh promosi siapa, Bob? Nggak ada sih. Ya udah berarti lu kagak dapat apa-apa dari gua. Beh, kayaknya saya mau lihat yang ini aja. Boleh. Ayo dah masuk ya. Iya, Beh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ojak. Terus Jak, Ya. ngomong-ngomong ada apaan nih? Si Koko mah ada, Ji. Ojak ada kerjaan bakal dia. Nah, dia lagi kerja sekarang. Kerja apaan? Tadi sih gue liat lagi nyuci. Bukan kerjaan yang begitu, di luar. Oh. Kom. Bentar, Kom. Kokom. Kenapa, Cang? Si Ojak nyariin kerjaan buat lu nih. Bang Ojak mau ngasih kerjaan buat Kokom. Bukan gua, Kom. Ada orang butuh tenaga buat bantuan catering. Kalau lu mau, gua anterin lu ke sono. Oh, iya, Kokom mau. Ya udah, tunggu bentar ya. Kokom mau bilas cucian dulu. Ya. Beh, kayaknya mah saya ngambil yang ini aja. Tapi saya kesininya besok. Nah, ini uang 1 bulan dulu ya, Beh. Ya udah, makasih dah ya. Erin, ngapa lu yang senang? Hah? Udah siap, cuy? Udah, Mas John. Yuk cepetan. Ngapain cepet-cepet? Biar lambat asal selamat. Ih, Mas Pur. Mas John, aku ditungguin sama teman. Rugi amat aku disamain kayak Pur. Ya udah, kalau gitu boleh cepet-cepet. Ya udah, yuk, yuk. Ayo Bang Ojak. Ayo. Bang Ojak. Hah? Kerjanya ngapain sih? Gue juga kurang jelas, tapi kayak buat bantuin catering. Kom, lu denger kagak sih gue ngomong? Denger, ini makanya Kokom dengerin. Ya udah jalan. Bang nggak bawa motor? Kok nyuruh Kokom jalan? Jalannya pakai motor, Kokom. Oh. Heri cepetan. Iya, galak bener sih. Nah, lu dibilangin susah bener. Nyari apa, Mbak? Tukang sayur. Yang pakai gerobak, betul? Iya, kok tahu? Kalau gitu ikut saya yuk. Kemana? Ke tempat tukang sayur. Mbak mau beli sayur kan? Iya, emang di mana? Nanti ada pangkalannya di sana. Oh, ada tempat mangkalnya. Iya, ada. Mbak orang baru ya? Kenalin, saya Yanti. Orang lama. Saya Amira, saya baru pindah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Abang. Nih Bu, orangnya saya bawain, kalian bisa bantu di sini. Kebetulan Bang, saya lagi kerepotan. Ayo masuk, Mbak. Oh iya. Kom, ntar lu di sini aja. Kalau udah mau pulang lu telepon gua. Ya, Bang Ojak nggak nungguin Kokom dulu. Ya masa lu gua tungguin? Mbak Yanti. Bu, ada tetangga baru nih, namanya Mbak Amira. Oh. Tinggal di mana, Mbak? Di kontrakannya Haji Murtado. Kalau kita sih udah kenalan ya kemarin. Iya. Wah, kalau saya belum loh. Saya Yuni. Saya Amira. Saya Surti, Mbak. Oh iya. Oh iya, kalau mau.